ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau Kahno Trap Integrated Territorial Organization Sengkeme Haukerwa Balapha Shigla Pathai Kubor Limbo General Secretary Uba One Bone and Dekar Klakin Thot Ting E Hadi Mintrang Ba Gajalla Ukon Rake Sangma Ulong Ling Ba Kilat Pathai Kubor Baga Sorkar Jilla Kamdan Binta Ban Ibor Igino Objection Certificate Balapan Dagi Kin Hun Repair Ban Penlong Gijingalang Patba Ne Gijingai Patba Hapo Gajalla Bakabor Gashong Haka District Administration Ban Shat Ne Ban Kintat Yakajing Panjing Bed Kesenglakan thoru bagajing kran jo mindrang ba kalong ka babakla hadu kata-kata bat ongru bagaseng hi kamla satiaban pediang hi gajing kran jo mindrang ba ni naga New Trap Integrated Territorial Organization Sengkeme hadin mengilai lengba kilat pathai khobor yaki statement balai ngau menterian ba jala kontrak ke sama keba ithamula bat keba pelemo ini itu kata-kata bat kani ka keba upersyang bandarap jot lani upersyang ban panthame ban thekti yalani halor ka benta keba omba ka sarkar jala kamdan benta hakban yakino ki NOC syaki kanhun lani syakino ki Seng halang habayadi ban penong yang program berper kumgirali ban kiwe kini ki kentin kiba menterang ba ulapan pau lempak kilat pathai kubor kami hadir ba kidon ki kenhun reunion Hindu kiba temu banwan penong rani haka arteri urisau arjat usau haka nampak shalom but Kepas penlengo ini kum ke jangan dulu, bat kejalah berok kowe kalau ba kat menteri rembak kejalah semua tu ya kabor bala berku bala manusia tu. Oh yang kucing sisya hapok kari tisha dari India. Lani ha federal states ha federal system of governments. Menteri rembak udah krido jom ke state di berok kowe. Ubapek yang ka administration, yang ka policy making, bagi council of minister. But kini kecil keren kelung kena jom menteri bang, kapau syai ba umpat kodbor, ban yang kesuki balaban syaitu. But kadon standard, ni negara yang kesini penerang bagi yang kini kecil keren kena kelung dulu, but kapau syai ba usah brainwash hanu daki beriu ki banamba te ni kum kaseng ni nom laban penyang yang gini jin kubur jamu ba ya ke permission la IT but la IBOR yang district administration ban issue yang di permission yang kino cek permission andre ni tip shine bat ni sakhi dalam kijam hikman habang iman yang permission dari district administration kalau thok kedeu syai ha itu ke permission ba the permission is granted by the government on the darya authority jom ke deputy commissioner lani di district administration but kini ka kini cingkren menteri ba kalau ke bapak kelah tu kata but nitip ba ki district administration ki datang ki administrative unit jom ke sarkar jala kahap pokok jingpek jong kesorkar jelah hoy hai permission nimla banlen ba kidon ki permission ki ba ki bomla ban pediang dari dak kesorkar kidon ki permission ki ba syakan tan ba kidon ki ba pediang andre kejingong jong menteri ba yang ki permission lasim yang arai da ki district unit lani dari tadi office rekam jom deputy commissioner ban issue yang ke permission kalau ke bapak kelah ada kata-kata ban nitip syai bal kita kiriu shitniam Hindu ki bawan lagi mai pagi jela ban penong yang ada di bapak jela jogi
Kim Yai Tam Hakawai district ki hawan dan Pakaripoy district East Kansas Hills district Baterter but ka involve Life Satellite district tertutup Life Satellite district but is tertutup ba ya permission they ban grant by the government lengba to deputy secretary to the government of Meghalaya they tang na i board jong district level te ni neglan sen ni perempuan yang ketin kiba persiang dan penthame yang ni kum ka jai bendeu yang state hibara gawe yang kijing tren yang menteri damba but ni boru ketak jingkli ya menteri damba bang lada yaki permission kiba lapan tak hidup ikut hun lai board patla penkubor dan tang dari district administration kamut ba kita ki deputy secretary jong sarkar jala ki under secretary jong sarkar jala kamut kim don board kamut kadang sign board ya ki district administration ban ya kita ki under secretary level kita ki deputy secretary level jong sarkar jala te ni kan mau hadis nem sedin ba hakpor bagi BJP ke parti BJP ke pelong rally harpo sor selong kayo permission lengba ke state government lengba ke under secretary to government of Meghalaya lengba the district administration jadi berkemau ni ba ya kidu permission debek da kejitip bat karai jom sarkar jelah ibar bawe nomor ba yaga yagi district la pihak ko jingpe jong ke sarkar ni bawe